kita masuk dulu. Ayo. Kita masuk. Ya. Ambil dulu itunya, Nak. Tuh. Keranjangnya tuh. Kayaknya Iya, ambil. Nggak usah takut deh. Ini. Nggak apa-apa sayang. Ayo. Ayo, jalan. ayo, yang sini. Ayo kita masuk. Memangnya di mana biasanya? Ini. Mama, Nggak. ayo kita aku. Semuanya ada di sana. Ada di sana. Di mana? Ya, di sana aku mengerti. Iya. Ayo sana. Ayo. Kita cari. Hah? Ayo, maju. Di mana biasanya ada? Kakak mau cari apa? Mau cari Kinajoy. Oh, ini Itu apa? itu nomor saudara. Wow. Iya, ayo, jalan. Ayo. Itu ada. Saya mau beli apa tadi? Aku mau beli Kinajoy. Ya, coba lihat di situ. Di atas. Coba lihat. Sebelah kiri, di belakang kakak. Ini dia kakak. Kakak, ini Oh iya. kita tanya dulu ya. Apa Iya. masih ada? Ambil saja itu, masukkan ke dalam keranjangnya. Ya, Dan satunya lagi. 1, Ya, 2, hitung. 2, 3, 3, 4, 4, dan 5. dan 5. Ada 5. 5. Simpan lagi yang itu ya. Iya. Karena kita mau ambil yang di atas sayang. Ya, Hah? Masih ada yang satu di sini. ya simpan lagi di atas. Apa? Oh, semut. Ada semut. Iya. Berarti itu manis. Ah, ya. Ayo kita bayar dulu. Baiklah. Jalan. Baiklah. Di sana. Oh, iya di sana. Ayo, jalan. Jalan. Baik di sana. Jalan tante, aku mau bayar. Kalau aku yang banyak. Mama angkat ya. Kan? Teman-teman, saatnya pulang. Oke. Oke, hati-hati. Kita pulang dan nambukin di rumah. Halo teman-teman, kembali lagi dengan kakak Sebi. Hari ini kakak mau unboxing Kinajoy. Ini dia Kinajoynya. Ini hampir untuk perempuan. Kalau yang ini untuk perempuan. Kalau yang biru, Kalau yang biru untuk laki-laki. Ayo kita buka. Ini teman-teman, dalamnya seperti ini. Ada coklat dan mainan dan ada sendoknya. pertama-tama kita lihat apanya dulu kakak. Mainannya dulu. Mainannya dulu. Wow, yang ini lagi. Coba. Wow, itu yang baru. Ya, simpan dulu. Kita buka lagi. Kita buka lagi yang satunya. Yang warna biru lagi. Warna biru lagi. Simpan dulu ya. Sini biar mama bantu. Baiklah. Ini dia.
ya. Coba. Wah, mobil-mobilan. Dianya lagi. Kita simpan dulu. Kita simpan dulu. Oke, sekarang yang Eh, ketiga. Mau warna apa lagi kakak? Yang biru lagi, yang Ya. pink lagi. Sampai lagi. Ya, Terima kasih. sama-sama. Kita lihat apa isinya mainan kita. Wah, bintang. Ini mainan bintang. Wow. Mainan kunci-kuncian bintang. Warna biru lagi. Teman-teman robot. Sekarang yang warna pink lagi. Ya. Robot lagi. Ini robot lagi, Mama. Ini apa? Ini. Ini. Itu istana. Mana biru lagi, teman-teman. Wow, kelinci. Mana kelinci? Sini. Ini. Disimpan dulu. Oh, itu Mana? tikus. Itu ada tikus, Mama. Oh iya? Ya, Lihat teman-teman. ini ya teman-teman. Yang mana ini lagi? Warna apa itu? Mana pink? Oke, sini. Ini kak. Kakak bisa. Iya. Atau istana lagi. Oh, itu ada istana lagi. Ini. Ini dia. Ada yang kuning. Selanjutnya. Loh. Selanjutnya Selanjutnya yang pink. yang biru lagi. Yang biru lagi. Ini. Aku bisa. Aku juga mau. Ini beruang. Lihat. Jangan seperti bawah. Aku yang bukan yang pink. Lihat mana ini. Aku saja. Oops. Bantuan mama. Oke, Mama bantu. Terima kasih. Sama-sama. Buka ini dulu. Wow. Itu apa? Ini apa ya ini? Hah? Ah. Yang satunya lagi. Ya.
perlu bantuan mama. Oh, ternyata kakak bisa. Hebat. Sini. Itunya dulu. Mainannya dulu. Baiklah. Kita perhatiin ke teman-teman dulu mainannya. Sini mama bantu. Mama bantu ya. Ya. Kakak buka yang ini. Ya, itu yang terakhir. Oh, jangan. Wow, kakak coba lihat ini apa? Apa ini? Aku tahu. Namanya. Ini apa ya? Oh, ini kaki. Itu adalah Ada apa ini? coba biar mama lihat. Nih. Apa ya ini teman-teman? Ini anjing. Itu anjing. Ya, sini simpan lagi dulu. Itu yang terakhir. Simpan dulu ke dalam telurnya. Ini Ya. telurnya. Simpan dulu ke dalam telurnya lagi semuanya. Baiklah. Lalu biar mama perlihatkan kepada teman-teman. Ya, yang merahnya Nah, yang disimpan di masukkan di sini. situ dulu. Masukkan di mana? Masukkan ke dalam telurnya. Di sini. Itu yang di sana, yang ada anjingnya loh, kakak. Ya, di situ. Ini biar ku perlihatkan kepada teman-teman. Iya. Teman-teman, ini yang terakhir. Pink. Nah, habis. Iya, sudah habis. Kok dibuang sih? Tapi kan sudah habis. Nih, silahkan dibuka yang terakhir. Baiklah. Aduh. Wow, yang lagi. Itu apa? Ini. Oh, seperti yang tadi. Iya. Oke, baiklah. Nah, teman-teman. Nah, teman-teman. Seperti yang tadi ini. Lalu yang ini kita pasang. Teman-teman, mama akan merakit mainan ini. Cuma menunggu. Pak akan makan coklatnya dulu. Makan coklatnya dulu, teman-teman. Aku akan makan satu saja kali ini. Anak-anak tidak boleh makan coklat terlalu banyak, teman-teman. Ini enak sekali, teman-teman. Wah, teman-teman, sudah makin selesai merakit mainannya. Dari mana yang ku dapatkan ini? Loh, hadiahnya ada gasing. Dia bisa berputar, Dia bisa- teman-teman. Dia bisa berputar, teman-teman. Dan ada Nah, ada stikernya. Yang hijau dulu ya. yang hijau itu gambarnya apa? Namanya Belly. Jerry. Jelly. Iya. Jerry. Si Tikus. ya, tikus. Yuk pasang stiker tikusnya. Hijau, merah. Ya, ayo. Ada jelly di sini. Lanjutnya ini lagi, teman-teman. Itu apa? Ini bintang. Itu bisa di Putar. dia ada kuncinya, teman-teman. Ada kuncinya, teman-teman. Selanjutnya ada apa lagi, kakak? Anjing main skateboard. Sepedanya bagus kali. Oh ya, Ya, teman-teman. Selanjutnya ada
mobil merah marun. Selanjutnya ada apa ini kakak? Selanjutnya ada ruang yang manis gantung-gantungan seperti papa. Iya. Selanjutnya aku dapat 2 cincin teman-teman. Ada gambar apa itu di dalam? Oh, itu dinosaurus. Bentuknya bentuk hati di tanganku. Berwarna apa dia? Berwarna pink Wow, pink atau? merah muda. Ada robot yang olahraga. Apa lagi kakak? Selanjutnya ada putri pegang payung. Putri sedang pakai payung. Iya. Dan terus kita dapat ini teman-teman. Dapat Mainan mainan keseimbangan. keseimbangan. Iya, berwarna apa kakak? Warna hijau dan kuning dan ungu. Teman, sekian dulu video unboxingnya. Jangan lupa subscribe dan komen dan tekan like-nya juga ya. Dadah.